Y fíjese que las fuertes lluvias que se han registrado en San Antonio Cañada, esto en Puebla, ocasionaron que la barda de un domicilio cayera, arrebatándole la vida a una mujer de la tercera edad, de nombre Anastasia Nolasco Flores, de 72 años. De acuerdo con los reportes, al ingresar la policía municipal al domicilio, visualizaron el colapso de un muro de adobe, el cual estaba reblandecido por las lluvias, por lo que cayó sobre la mujer, quien se encontraba en su cama. Al lugar arribó personal de la Agencia Estatal de Investigación para hacer el levantamiento del cadáver y trasladarlo al anfiteatro de Tehuacán. Que descanse en paz.